Epska pesma uskočkog ciklusa u kojoj se Janković Stojan vraća iz ropstva i zatiče svadbu na kojoj udaju njegovu ženu. Kad je Stojan razumio riječi, brzo ode dvoru Bijelome. Zasta tamo kićene svatove. Lijepo su ga svati dočekali, kako s konja, tako za trpezu. Kad se Stojan vina ponapio, poče Stojan tio besjediti. Braćo moja kićeni svatovi, je li testir malo popjevati? Govore mu kićeni svatovi. Jeste testir delio neznana, jeste testir, a da zašto nije? Kliče Stojan tanko glasovito. Vila gnjezda tica lastavica, vila ga je za 9 godina, a jutros ga poče da razvija. Doletio joj siv zelen sokole od stolice cara čestitoga, pa joj ne da gnjezdo da razvija. Tom se svati ništa ne sjećaju. Dosjeti se ljuba Stojanova. Otpusti se od ručna đevera, brzo ode na gornje čardake da doziva Seju Stojanovu. Zaovice, rođena sestrice, etod brata gospodara moga. Kad začula Seja Stojanova, ona strča dolje niz čardake. 3 put sofru očima pregleda, dok je bracu lice ugledala, a kad bracu lice ugledala, ruke šire, u lice se ljube. Jedno drugo suzama umiva, od radosti i od želje žive.